hapangni tabuk tai bohuk song ADC amsai tiprasa kami rogo tabuk phano lama hamya omo hai tabuk bo jungjalo klailai tongkho ADC amsai ni tiprasa rok chongmari phaike chongmari bodi layo phiaba chongmari paithanga hangke tai ofilei nahari naya MLA monti omo haino kaisa nukjagoi phaika Biswajit koloni constituency o tabuk phano lama huma hamya engei tiprasa rok tabuk bo jungjalo klalai tongkho lama hamya oroni yakrai thanglai chukhainani hingkai belai khino kirima singsa tamungoi hingkai oroni yakrai rok kepla mufla amo haino engei thangbai kha tiprasa kami amsani lukorok tabukla sunani belai khino jungjalo khasajak tiaba tabuk Tripura hasteo nai naikha hangke kebangma political ni bisingtui tabuk MLA monthri englai tongo tai nukjagoi tongo hapang bodol kaitham khalai tongmani kaisa babisa dige nasigi naikha hangke titi ADC o hangke bo tabuk Tripura motha yango Rajya Sarkar o nasi naikha IPFT bai BJP jot sarkar phiaba o kaitham sarkar tongmani bisingo phano tabuk phano tiprasa kaming amsai rokni tiprasa rokni kapali jungjal yakagya oma haikino salburum burum no tiprasa rok lama huma kwrui tei kwrui jungpherang kwrui oma haikino tonglai ma tongjako tiprasa kaming amsani tiprasa rok bupurujani o tiprasa rokni kapalni biriman yakagno sabo yakagri no tiprasa rokno hapangle khalayo bodol bodol phiaba chongmari furu hungke kaming kaisa korya karui kaming o thangai lama rinai tei rinai nok rinai oma haikino jungjal khaiglak nok no jungno sarkar swnamdi jungno bo didi hinai kaming amsai rago thangai flag koto koto teilayei burung burung dol dol thanglai omo haikino bot chanlayo phiaba chongmari phai bo di roh ka hangke tai o kaming amsai rogno o feeling nahari naya sakni musung tei AC gari kaoi sak chosma kosom thoboi sakni bihik busano rang puisa swnamni oi naithotok chungthotok khai toninani phiaba sakni baithangni tiprasa kaming amsai ni tiprasa hinjagi tongnai rogle tabuk bo jungdal yakagya omo haino nukjagoi tongo salburum burum social media o ADC amsani tiprasa rok salburum de omo haikemang tongsinai lama huma kwrui iskul kaham kwrui jerai rok rung srwngnani kono sep sap kwrui kaisa hospital kaham kwrui omo haikemangna tiprasa rok jungjalo klalai tongsinani sabuno wansuk sinai sabuno bodi sinai sabuno sarkar swnamsinai sabuno sarkar swnamliya swnambuinayo tiprasa rok chugyaba chugya thangno ongyaba ongya thangno lama kwrui lama da ongoi thangno nok kwrui nok da ongoi thangno jungpherang kwrui jungpherang da ongoi thangno omo hairokno salbrum brum no tiprasa rok nasik lai no bodol bodol political khalai tongmani nukjagoi tongo naitongde chini kok tv ni mangphilio o koktoma rok বল হবে এমন যে বালক সুকা যাতে কোন সাইসি মানে আমার আসল যে বছর কাইথাঙ্কা প্রায় 2007-8 নি আউন পর রেগুলার ইয়া আউন পর 7-8 নি পরে হিংগেনসে অপুল এমন যে হামিয়াতা আসল যে কাইথাঙ্কা তাবুক পর্যন্ত সে অপুল নি কোন ফানসে মেইনটেইন সে খাজে তা পর্যন্ত সে 7 বছর কেন সংখ্যা এই 6-7 বছর পরবর্তী হিংকে তো চিংলি অমো angke asuk ni je porbote punya polse hamyang angke bahake hakimang tongna hno oto sungnang blei karo yang to nang sung to omo haike se thang ka se bahake bom hai khainai nate yang ni porbote ke yang ni porbote yang thango bolte tabun sanai tabo oroni siming angke o jaga tabo sa Tirtho Kumar tabo Ram Sodani porbote yang binan thakur thang lama thangmano mo hangko je biran thakur tei Ram Sodar je Tirtho Kumar je lama thangmani o yagun je o lama ta aske hamyata aske baijak je omo hamyang mani saisi mali omo asak je hamya bongko e hain bagni ma sauta jate tam saiman omo doti khaiteng e hain masi ma sau nga boy emle ni am jay klebo sini mong ga tam saiman sari bisu jini bini uko klayo ta buso constitution klebo do just panangka angka boy emle ni thani klai sari bisu jini koloni kun thani klayo ta mo poso dore lama hamiana ramte kela shitong lama hamya to chinmo prai astonoi bos se kai jong kha jep na para bos pai chini bagai kuno lama ni ব্যবস্থা koroi ini sari
সারি সারি কোনো ব্যবস্থা করে লামানি তিনি yang tam hani sana jabo 라시는 타가 나로 봄때 해증자 럭만 la sunani bagin ko jengdal te kom phayo onek kosto bo dong go thangni himani lama kureni honima kachini bagai kesep dong go watu jora ka lama kureni thango sinte bo 그러니까 따부 때는 능자자 라시 파이야 능바이 까면 섭섭은 라시죠 봄때 해마다 na omo ba tam khanyai omo no lama hani tong ma ba kuri hini nyawan thobi mano kuri hini tong phano tu ya ni chang khanya ba ni ko tok taro khanya omo tai ko jinjan tong no khanas pane pan thang man omo ko ke kuri